Duarbagori constituency Deithor Police Station angkang Arlong Chiru Upper Rongasali LP School asai hem along lang atengki dota tunang. Lang kave aningkan aningkan lo. Laso anchot ta kalilang school ahem condition desk bench sitame kememe det ajok headmaster Singnar Sangho pen kachoniri pon prapjin pen labangso alang atengki lapen school building haihui kepameji aphan sorkar aphan kachoniri pon pusi nelitum pherangke Amarsing Ingti pen birta nanglo. Tur, phule, phukok, pirthe kebiang kali hi vang ke therak ram me hat tur ta do, phek ta do. Ekdom pura bench akeheno kadokave lahai pen bui-o. Lapen adunthu neli puji bench alam me roklo. Neli ning aklong pen kachiningri lahelo. Council ahin pen, education ahin pen. Jitu la bench desk kabonai, la ating akeng ting thon roi roi vangthu ke lake upai ave. Chiklo jojon nite osomar ting berai ra ko non ta koirui. Lasi class along bench kachetangtelo. Lasi non mane sungpiklo. Neli ta bonai bomlo. Final hon ta sitame la chuneng nang supply ating a bench a desk dopik amatsi lahai tum non heno lamlo school nangkhulilo koiruilo nang. Lasi thengpi akeng. Athema neli ketheklong la an gari pen thengpi kepon kejor aning kedo tangkok. Tangte school aphan education ahin aphan thengpi odel ma pu abang lo. Alangtum contract ta atum long thekdel ma pu abang lo. Lasi ting a bench a desk abangke, akeng abangke, akeng ting keloga akeng a bench a desk abangke non pen abang nang supply pete tumi senji pusi neli ahin pen chiningri. Choro lo nangli klardak pen pachini po. Abang nelitum abangke jo thangte upai odelo, ningje nodaklo, pu athai odelo, anke la Ramdhuni atum aduk do ipikpik jo lang kevan. Pen neli ta lang kejunji aphan osomar to endampo. Ahut tangte chiphu pe okpo alangsi jun arel. Tangte kopilo ante nanglitum sorkar aphan puthot keputhuji ke? Sorkar ahin pen keputhuji abangke labangso alang atengki nangpheting etlo, me ta me-olo, chok etlo pu latrine along anta pu arlo lapu school hem along Ramdhuni along ta bonailo. Lasi labangso a contractor atum prapjin pen la lang dak kelongji aphan nangchebonai thuji pusi neli ke. Hanjanglangso along ingdeng 22 Hemphu Mukrang karcho arni katalon pon. Labangso katalon along rat amei pi chengche aphrang Hemphu Mukrang lapen Birasim Jangasi sitame arkli ponlo. Labangso amei along arni sarpo aman pen Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang Songho kehai lapen alanglitum arang ram karbak sitame nelitum laso angbong alam aputi nangpudaji, laso kipu aphrang nelitum kethok kijir, Ai, story lo laso ke, hadaksi sining ami mane hala ke aeroplane pensi kapithi, laso kapangbok pu abang than thedetlo, sita World Trade Center along ke, lake sining ami ke kru pensi, hadak ke penang amuluk atum thi-etji, kereng ke aphai kompik, lapen ke ahem ta henodakji. Lasonsi laso Nostradamus kapredict. Lasi vangbom vangbom alangli predict lo, lasi abang puke pirthe along isi dhorom aron doji ta, dhorom aron doji. Vangbom vangbompo dhorom aron doji. Mo kijut ke oldest religion, mane abannai adhorom si doji. Abannai pulote lake ilitum Karbi kaphujo atum heno lake. Pirthe along ke doi. Halaso Nostradamus kipu alam lo lake. Neli le kipu alam kali. Lasi pini Hemphu Mukrang adorbar Lunse Timung akehai pen danglok, dun maiphu lapen konchunbang lapen kacherapdun abangphu bangphi lapen bidisar Bordoloi Killing akehai atum pen chenglok, penang ariso ejang atum, dak kacherapdun kachetodun atum, neli ning aklong pen, neli nanglitum aphan ning aklong pen choro parpi. Ilitum adhorom jongsi ingbo bidet nangji pulote ilitum lahai akesar kesar kurusar atum along mo hen kacharli atum ilitum kenangsot. Dai ilitum akurusar atum ke pu-i se kalidet hai West Karbi Anglong atum ke angthin langno a. Si amen ketang ta latum ke than haihe. Neli halaso ahut Guwahati charlidet pen kevang ahut. Non la Hukum Sing Rongpi, lake education officer lo, nelitum Guwahati charli rapyat lo. Alangli Cotton College lo, neli Commerce College lo, diko hakim. Dia neli hadak porhe pen jutdet pen aphi neli hem vanglo. Si amen charlidunji pulo nangthan dethe. Oi, oi, oi puji ye. Amen than de. La, Arleng atum yang hopu anara thekre atum char sa tin langno chet chet hopu ba. Lapu anara kalibon. Non ason dak vai dak klarsa pen thanglo, thanlo. Je dak bang alangli tokjir pen thanlo. Lapen mesen alam lo lake. Oi pithe, oi puthe, oi sumthe, oi suai kethe, oi menthe, oi nithe, langminso po kethe, voham po kethe. Lahai abangke, laso abangke non jongsi tokjir pen thanthe pulote, ilitum non uvoi keme atum ke chetini haji. Nelitum pini Hemphu Mukrang Arani pu kepalon ke penang asengkan le nelitum palon pri pu kali. Palon. Nelitum ningkan 1999 pen ke vangbomlo, vangbom, vangbom si penang an ke ningkan 22, ingdeng 22 an apor nanglelo. Lasi laso ingdeng 22 an nanglerok pen aphi nelitum penang abang an ke nelitum penang an alir acham nelitum chetheklonglo. Laso alir acham chetheklong ke lahelo. Nelitum kechopha alohi sarpo, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang sir pen chenglok, Richard Tokbi akehai pen chenglok, Prodip Rongpi akehai pen chenglok, Jogot Ingti akehai pen chenglok, penang an EM Lunsing Teron pen chenglok, penang an EM lapen MAC atum nelitum lo nangchetongdun, lapen jasemet pet Surjo Rongphar akehai, lapen Kangjang Terang akehai, alanglitum sitame jasemet pet nelitum along nangcherap nangchetongdun ajoine si, lapen laso along nelitum angjir Kadom Terangpi sitame alangli un-an nangcherapdunlo, Jibon Pathok akehai nangcherapdunlo, lahai ajoine nelitum pini laso program ate sai angdeng jasemet pet pen chunlo, laso kechun along nelitum kemang pon ke lahenlo je Karbi Anglong mate Karbi angkhai do-an ke ilitum Honghari mate aron barim melo ilitum aron kethenei aron lo. Lasi halaso aron atang along Karbi Honghari mate aron barim along kekroi krelang mate kekroidun, nangkekroidunde atum aphan jani atum choningri kangtung ke lalo je methang adhorom lo, Honghari puke methang adhorom lo, aron barim puke methang adhorom lo. Lasi methang adhorom chinghon nangji, methang adhorom kedo ajoine si ilitum Karbi akhai non akhai. NKBA amaiphu barim labangso pirthe pen avetanglo. Alangli pirthe kehache bom ahut sitame penang an arat aphan kerap kepajir rong rup rit kachelang kri abangphu lo. Kedamtang penang an arni pen alangli rat asai klembom klembom pen NKBA amaiphu sitame manlo.